Tinini story hinkhe school ni kaisa real love story. Khorok satao no tongnai sila. Tei bini mungkhe Ravi. Tei bo class 10 no porewi tongo. Tei borok ni school ni no khorok sa bwrwi. Bini mungkhe Puja. Puja wngkha bo bini life joto bini dol bai no hasi khusi khaiwi tongnai jar. Tei Ravi wngkha siring sup khe tongnai jar borok. Bo Aswk bwrok bai Kokborok Sadstory. Tei bo o bwrwi ni munoima rok no Aswk kheno naithokjago. Bagwi bo o bwrwi no mangno log khe nasigwi rok tongo. Tei o bwrwi bini ganda simi rok laikha hinkhe bo bini bwkha rok tamokhe hai wngjago. Bo puila khe o bwrwi no haino hakchal simi no nugo. Phiyaba trwk borok khorok ni kwcharo haino waisa uisu Kokborok salaina wngkha. Borok khorok ni haino waisa uisu jono waisa note rok nalaio. Tei class o bujokjakma rok no haino jono waisa busia wngwi rok swnglaio. Haikhe abohai kheno trwk borok khorok ni dol. Hamjagma o swlaijagwi thangkha. Salsa khe chwla bwkha tongwi mansokliya wngwi. School suti wngmani time o. Bo o bwrwi no bini bwkhani kok rok no bebak no sawi rokha. Ang buphoro jani nwng bai tongte ani bwkhao juda wngwi thangkha. Ang no nugya khe srapsa phano tongwi mani hai wngwo. Abono se hinna hamjagma. Haikhe bwrwi silani o kok no khwnamkha hinkhe no bo silano ing angbo nwng bai tongte buphoro jani nini o mangno bwkha wngwi thangkha. Nono salsa phano nugya hinkhe Aswk kheno bwkha srangya wnggo. Angbo nono hamjagma no wngwi thangkha na hai hwnwi bo silano sawo. Haikhe adini simi kheno borok khoroknwi khoroksa bai tei khoroksa no hamjagma wngwi thanglaikha. Haikhe abohai kheno borok khoroknwi salbrum no hwijagwi rok malailaio. Tei school suti wngkha hinkhe bo jono waisa nasingwi kwnwi baksa nogo thanglaio. Tei waisa uisu khe school time wngya sani no dakti phaiwi rok malaiwi tonglaio. Haikhe jono waisa bwkhani kok rok salaio. Tei borok khoroknwi bwskang bo bisorni bagwi imang rok nuklaio. Tei jono waisa bwkhani wajak imang tongma kok rok no salaio. Tei jono waisa kok rok chaplaio. Phiyaba kaisa kogo no tongo. Kebo borok hamjagma no mannani eba hamjagma borok no mannani Aswk klaia. Salsa khe borok khorok ni kwcharo Aswk khe kaham khaiwi tonglaimani. Salsa borok khorok ni malaifuru bwrwi bono kaptwtwi sabo. Ang no kaisa kok sana hwnwi tongmani. Phiyaba ani bwkhao kirima phaiwi tongkha. Ang no tamo hwnwi se sasinani. Ang no o kok no sana bagwi Aswk kheno ani bwkha rok kwlaiwi tongbaikha. Aforo swla bini o kok no khwnamkha hinkhe no bini yago romwi tamo kok no sanani kuno mungsa wngya ang nini gandao tongo hwnwi sakha. Aforo kheno bwrwi bono mokol muktwi kuplung khaiwi ani ogo cherai wngwi thangkha hwnwi sabo. Haikhe swlabo o kok no khwnamkha hinkhe no bo Aswk kheno wanajagwi thango. Haikhe borok khoroknwi no tamo khainwi khaiya kuno mungsa chabwi manlailiya. Tei borok khoroknwi umor bo 16 bosor khose somajni raidao kaijagwi nukhung khalainani se mwchang yakho. Haikhe jephuru bwrwini buma buphasong o kok no sawi mano. Aforo kheno bwrwini yangdigi bai chwlani yangdigi o kok banglaikha. Borok khoroknwi family ni bisingo. Haikhe borok khoroknwi no cherai kho hwnwi bwrwini buma bupha bo chwlani buma bupha bo borok khoroknwi no kainani raji wngliya. Bwrwi no bini buma buphasong o chwla bai swkagwi twlangkha. Haikhe aforo bwrwini buma buphasong chwlano bo hai hwnwi sawi twlanglaio. Tei nwng bo tap haidi hwnwi. Haikhe ajorani simi kheno borok khoroknwi tei kebo nuglailiya. Haikhe chwla waisa uisu khe bo bai teisa tudai malaifino hwnwi bo haino hwijagwi rok bini para rogo thango. Phiyaba bwrwini nok borok rok bono nokni phataro nongkhorna rwliya. Sana thangkha hinkhe bwrwi tei nokni ma nongkhorliya no hwnwi mano. Bo tei school rok bo rohorjakliya haino lekha pora yakaroi no rojakha. Bagwi chwla bwrwi bai malaina hwnwi thangphano tei malaiwi manliya. Haikhe abohai kheno borok khoroknwi kebo tei nuglailiya. Hinkhe Aswk jora no tinini story. Norogo story no khanawi bo bohai wngjakha comment khaiwi salainani ta pokti. Tei video no like share tei subscribe khainani ta pokti.
Ano bo norokni dara eba manai hinui wansogoi sapur khailai tei bo norokni hamjak manai bwskang next time o video katal katal tubui manna tei jara norok bo janija story ano rohorna hinui tongkha hinkhe ang bai kwrwngoi mano description o Facebook page link rojak tongo aro simi ang bai kwrwnglai hinkhe aswk jora no hambai jora rogoi video no paithak jora naima bagwi